Eni kanon proektini plana koyuldu Moldova devletin parlamentin gelän oturuşunda bakmaa. Kanon proektinä görä Moldovanın kimi yaşayannarı taa erken var nicä çıksınnar pensiyaya. Onda esaba alınacek insanın stajı hem dä soţial ödemlikleri. Ona görä insanın pensiya parası beli edilecek. Prezint un proiect de lege care vine să modifice anumite aspecte legate de sistemul nostru public de pensii, aspecte despre care am discutat de mai multe ori. Biz sayêrız, ani bu eniliklär lääzımnı hem vakıdında yapılı. İsteeriz, ki insannarın yaşaması taa islää olsun. Kanonu yazmaa çekettiynän öncä insanın bakışını üürendik. Vakıtsız pensiyaya var nicä çıksın o insannar, kimin lääzımnı çalışmak stajı olacek. Karılara deyni çalışmak yılların sayısı 3 yıladan kuracek, adamnara 5 yıladan. Onnar kabledeceklär en küçük pensiya parasını. Revizuirea formulei de indexare. Gagauziyanın yaşayannarı şüpelenerlär, ani eni reforma islää işä getirmeyecek. Karı çıksın 65 yaşında, 70 yaşında pensiyaya da, ölünä kadar yani çalış. Onnar hiç düşünmeer insanı. Onnar bakêr kendi ceplerinä. Kabledilecek mi kanon, beli olacek parlamentin oturuşundan sora. İrina Karaman, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçu, haberlär.